Umahar Rapati Sar Habe Amei ahin pen Dengpi Amei kangni ponji aphan kachesik kachedang pon. Nijang Karbi Anglong Karbi Rongsopi Lakha Isi Pathu Aklam along aningkanvang asonsi pining lethot ta Umahar Rapati Dengpi Amei kepado ponji aphan non kevangji There achiklo niphai 5 lapen niphai 6 arnisi kachingvai ponji aphan chesik chedang pon bomlo. Labangso amei along kadokave Umahar Rapati Sar Habe Amei aro 14 an do. Labangso angbong pen delegates kadokave bang 395 arat atum chetong ponji pusi ameiphu pen pherangke atum kahumri dam ahut nangthan pachinidun. Dak bangso nelitum Umahar Rapati Longri Sar Habe Amei pen kethik pon Dengpi Amei kebi ponji laso adim aklong kevang apot, pherangke atum aphan neli ahin pen kardom pajirlo, lapen kadokave Karbi Anglong arat aphanta neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lasi aphrangsi abangke neli chiningri pu abang lahelo, nelitum aningkanvang ta Umahar Rapati Longri Sar Habe Amei pen kethik pon ningkan isek Dengpi Amei, laso Dengpi Phanpi Amei nelitum bi pon bom. Lasi nelitum Umahar Rapati alongri arlo la Sar Habe aro amei 14 do, la 14 angbongsi aningkanvang ta along kaprek kaprek si nelitum pon bom. Lasi pining abangke ladak Karbi Rongsopi nombor isi, Karbi Rongsopi Umahar Rapati Longri Sar Habe Amei laso a-committee aro amei adim si dak Karbi Rongsopi purilo. Lasi nelitum jokep nikep bak dolo, longri habe atum pen danglok, longri committee atum pen bangso amei kapechun ponji aphan dode sangse nelitum klem ponlo. Lapen a-program mate amei kedoji abangke tarik 5 arni pen tarik 6 la nini si doji. Lapen tarik 5 ajo abangke nelitum chesik ponlo la Umahar Rapati alongri arlo, Sar Habe la manpeng kedo akethe an vangpo, dak nelitum chingvai chingsai mate delegate mate pharman bangphu amei do ponpo. Labangso amei dodetlo pulo tangte tarik 6 abangke nelitum adap aphrang bai 7 ra chitim apor pen abangke nelitum Sar Habe alam ingthurpo, alangli Umahar Rapati Habe Kong Sar Imbe pen ahin pen ingthur ponpo. Laso angdeng jutkoklo pulo tangte anpar abangke nelitum la kethitang manpeng kedo, rong asar pen danglok, hemai mutiar basapo longri habe kethitang atum aphan kachokimu asai angdeng doji. Lapen detlo pulo tangte nelitum dak rat ameipi doji, rat ameipi along nelitum aluhi sarpo kachohang pon do. Non nangkepudun ateng pulo tangte nelitum kachinghon-nei Karbi Anglong a-CEM Doctor Tuliram Ronghang sir ta bangso Dengpi Amei along vangji lapen alangli ta chepulo, ne longri methang penang apot neli nangchedunji pu nangchechakdunlo. Lapen bangso amei along ilitum kachinghon-nei Ronghang Rongbong rong arak mate bisar kedar kerim, nim rokom kerim, pindeng sumpot, lam lun arnam arni kerim, ilitum arecho, alangli Longsing Ronghang Karbi Recho ta bangso amei along nangchetongdunji pusi birta longlo. Lapen la amei pijutkoklo pulo tangte nelitum an isan abangke ladak bangso Umahar Rapati pen kethik pon ningkan isek Dengpi Amei along labangso ameipi along nangchetongdun atok anu pen kevang, alongri tin pen kevang, riso ejang pen danglok, aklim angphar pen danglok kedo-an abangphu bangphi pusitame nelitum bangso adim along an isan chorap peji pu program ta nelitum ahin pen thik pon. Bang ko-an delegates nangchetongdun isi nangtum matha? Delegate abangke nelitum lake alongri kaprek pen abangke hangno dak pu athema lake longri isi along keklem kedam kacheton kachetonte longri adui ahoi alam si kachingvai apot alongri kaprek akethe aphan nelitum hang ponpe. Lasi Umahar Rapati alongri arlo akethe ansi nelitum chehanglo, rong asar pen danglok, habe, hemai, mutiar, basapo, burtemen, sorkari borombora, la-an akethe si chetongji. Lapen aphai abangke vangpet pulo tangte bang 395 do nelitum alongri along Karbi amanpeng kedo. Seta delegate ahut abangke pina-an vangpetpedet tahai. Seta do-an seta la longri isi ningkan akangthim keklemji kedam pen danglok Sar Habe atum kemang pon ephrang, kopi pisi kemang pon ma la pahai asai angdeng ke la jopang thang pathe angvak seta nelitum akethe keding atum pen chingvai rappetpo. Lapen laso kachingvai kerai pon alamthe abangke rat ameipi along nelitum dak ke longri 12 pen ta vangji, lammet amei ta chopha, lapen dhorom amei atum anta vang-eji, KSA atum ta vangji, ladak rat ameipi alongsi nelitum ser hongthom atum ta vangji, laso kerai alamthe abangke rat ameipi alongsi nelitum la longri committee ahin pen rat athengno si jai pon dakpo, kerai pon alamthe an abangke.